Hajya nababwira ni umugambi umwe, ngira murabona igihugu nyene gitekanye, sinzi ko mubibona, ngira nuko muri Bujumbura gusa. Burya mu gihugu cyose bajya niyo igihugu cyose n'agacerere. Kubera iki? Umugambi urakomeye, umugambi ukomeye utuma igihugu itekana, igihugu itekanye naco gice gitera imbere. None umugambi udakomeye, uranga ubu amazone yose ni 100%. Hari amazone menshi, imitumba yoyo nzoyiharura mu minsi iza tubabwira ifise 100%. None woca uri nkozi y'ikibura nkaho uca? Reka ndakubaza, ko bamwe bagenda baranyegeza abandi. Erega inkozi z'ikibi zica mu bantu bagwanya, babagwanya leta ngo nyegeza. None bose bavuga rumwe, inkozi y'ikibi cyane. Erega bajya bose mumva batababiza hanze ngo mu Burundi ngo ngira ngo hariho intwaro y'intuze y'umukazo, nuko batuma n'inkozi z'ikibi inyabune ikabakorerako bigahera. Hajya nico gituma mumva baguma bavuga. Urumva rero umugambi ukomeye, igihugu cyo gitekana, gitekanye gitera imbere. Uraza Tanzania, Prosper atwara Buha FM, uyo akorera Deutsche Welle na Channel 1, uyo wa mu mama wa TBC 1, televiziyo Tanzania, ari ngaha, ari mu mama ari ngaha, ITV iri ngaha, East Africa TV bari ngaha umengo n'abandi bose bari ngaha. Tanzania ni igihugu gitekanye kuva 60 cikukira. Ubu batanguye ibarabara ry'ibirometero 1000, bavuga ati tangura ugomba kudufasha dusanga mu nzira, kubera n'amahoro y'imwaka muremure, inyungu ikiboneka mu bikorwa biswirikira. None twe ntwara utekanye, ikibuga nticyaheze Bujumbura, ntwari itariki imwe yuko indwi ntimuzokorera kuri stade Intwari, ikirimba cy'umukuru w'igihugu ntibonye ko cyaheze, ingoro y'amanama hajya mu Irohero. Iki genda mu bihugu byose hose niko turubaka amahoro. Kera warabona umuntu yubaka niveau 10 na 10 yaja hejuru, kubera bazi ko bice bisambuka ntiyubaka. Igihugu itekanye, abantu ihera zipo, mugabo akavuga ati genda yashira mu igunira kubera kayabamona baca banyica. Mugabo ubu bose bariko baraduza ibintu kubera iki? Amahoro. Igihugu itekanye iratera imbere.